Soal, toh nyang geukheun sifeuet nafsiah? Ya. Jadi, uroe nyan sifeuet nafsiah ilikot saboh kan? Ha. Sifeuet nafsiah ilikot saboh, karena sifeuet 20 bagi peuet. Nafsiah, salbiah, ma'ani, ma'nawi. Ha, jadi sifeuet nafsiah saboh tok. Putra saboh wujud. Soal, toh nyang geukheun sifeuet nafsiah? Kiban nyang geukheun sifeuet nafsiah? Jaweueb, hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud. Hana kareuna ngon sapeue kareuna. Sifeuet nyan maujud bak zihen, hana bak kharij. Ha. Jadi, sifeuet nafsiah nyan wujud. Kiban nyang geukheun sifeuet nafsiah, hal nyang wajéb iduek bak zat. Meusifeuet wujud. Hana kareuna ngon saboh kareuna. Ngon sapeue kareuna. Ha. Makanya Allah kah? Sifeuet nyan maujud bak zihen, hana bak kharij. Nyoe na, na meuhajat keu ureuëng peuna? Na, tho? Allah Ta'ala melalui Toh nyang geukheun sifeuet nafsiah? Meusifeuet wujud hana kareuna ngon sapeue kareuna. Sifeuet nyan maujud bak zihen, hana bak kharij. Jadi, sifeuet nyan hana kareuna ngon sapeue kareuna. Allah Ta'ala nyan na, tapi hana meuhajat untuk laén. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Soe peuna Allah nyoe? Na keudroe. Soe peuna? Maka, na keudroe. Cit kana. Cit kana. Na meuhajat keu ureuëng peuna? Hana. Ha, keu nyan. Cit hana meuhajat. Hana kareuna. Oh, hana kareuna ngon laén. Oh, cit kana keudroe. Meuho kan? Tiga tu. Hana kareuna ngon sapeue kareuna. Hana kareuna ngon sapeue kareuna. Hana bersebab meunyoe jih. Hana. Allah nyan na seubab pakon? Peue na mak ayah keuh? Hana. Peue na Meugayek ngon peue-peue laén, hana. Oh, peue na, makanya treun ayat kulhu. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid, Allah hana aneuk. Wa lam yulad, Allah tiada beribu bapa. Tiada diperanakkan. Allah hana aneuk dan hana mak ngon ayah. Iho itu ayat nyoe. Berarti Allah Ta'ala nyoe na hana penyebab, oh, Allah nyoe na berarti na soe peugöt. Nyan ka lagèe dur tasalsul tu. Keudeh puta dur tasalsul. Meunyoe dur, Tuhan A meuhajat Tuhan B, Tuhan B meuhajat Tuhan C, Tuhan C tu bak A lom puta dur. Ha, nyoe tasalsul, Tuhan A, B, C sampai habéh. Hana, Tuhan sa meuhajat dua, Tuhan dua sampai 1 triliun mantong meuhajat, meuhajat. Nyang woe bak sot hana lé. Nyan tasalsul meunoe jitupak ju, hana peuhabisan nah. Meunyoe dur puta bak sot lagèe ranté ju lagèe tangen. Ranté sa meuhajat ranté dua. Nyoe ranté sa hana meuhajat ranté dua putôh. Hana sambông lé kan. Tapi Tuhan nyoe Allah nyoe hana meuhajat keupada peuneujeuet. Soe peujeuet Allah? Tanyoe keu soe peujeuet? Tanyoe na kareuna Na kareuna na maya. Na maya disebabkan oleh Allah. Allah kareuna. Nah, makanya, makanya kheun maujud bak zihen hana bak kharij. Meunyoe bak zihen berarti secara ilmiah akai geutanyoe taiktikeuet bahwa Allah nyan na, bukti jih na langét na Na soe jih? Nyan bukti na Allah Taala. Nyan secara zihen. Ya kan? Secara kharij na nampak? Hana. Hana nampak, meunyoe Allah lagèe deuh tanyoe na. Hana. Ha, keu. Hana, lima bukti na. Bukti sagai berarti Allah nyan na. Taiktikeuet ngon até tanyoe Allah nyan na, keu bukti jih na bak kayèe, na geutanyoe, na alam nyoe mandum, selain Allah nyan alam. Jadi nyang peujeuet Allah Taala. Man lé Allah Taala nyoe hana kareuna ngon sapeue kareuna. Allah Taala nyan hana meuhajat keu peuncipta, cit gobnyan peuncipta ju. Lagèe tangen. Itangen na meuhajat. Tangen meuhajat lé. Mana mungkin? Meuhajat ureueng peugah. Mana mungkin jeuet keudroe tangen? Ban, engkau mencoba mana ada babok lah. Ha, betul apa? Ha, tupi nyoe. Meuhajat keu peuneugöt, tukang peujeuet. Manusia nyang peugöt, pat toko, ta-eu ngon toko, pat ta-eu keunan. Berarti meuhajat keu peuneujeuet. HP meunan cit, pat pabrik, pabrik teuh. Lé Allah hana, pabrik teuh, mak teuh, ayah teuh hana. Pakon Allah Taala nyoe kaya. Makanya sifeuet istighna wujud phon nyoe. Wah, istighna hana meuhajat keu peue laén, kaya droe. Kaya droe Allah Taala, hana meuhajat keu laén. Kon kaya tanyoe. Kaya Allah Taala hana meuhajat. Berarti Allah Taala nyoe hana meuhajat keu ureuëng laén tukang peugét nyan. Man Allah nyoe na meuhajat keu Allah laén tukang peugét, hana meuhajat. Makanya hana kareuna ngon sapeue kareuna. Toh-toh nyang geukheun sifeuet salbiyah. Sifeuet salbiyah jaweueb. Sifeuet salbiyah ka jitafai likot. Limong boh. Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. Ha. Pat teuma tanyan? Likot. Pat likot? Ha. Jaweueb, ibarat nibak tapeutan barang hana layak bak Allah Taala. Nyan salbiyah. Nyan salbiyah. Salbiyah. Sesuatu nyang hana layak bak Allah Taala, nyan itulak aju lé sifeuet salbiyah. Itulak aju. Meuseu takheun Allah Taala nyan qidam, artinya seudia, mustahil baharu. Meuseu takheun Allah Taala nyan sama ngon geutanyoe. Geutanyoe maté, Allah pun maté. Geutanyoe na leumoh sigoe-goe, sigoe-goe na teuga. Bak Allah sigoe-goe na leumoh, na teuga. Peue meunan Allah Taala? Ha, meunyoe ka tapeusaban lagée nyan, itulak lé sifeuet salbi. Ya. Ha. Nyang nyan di Allah Taala kekal. Ha, baqa kekal. Mustahil fana, meuseu takheun Allah kekal untuk meuninggai cit, fana, binasa, berarti binasa nyan kon istilah jih maté kan. Ha, mukhalafatuhu lil hawadits, Allah hana saban ngon meuneujeuet. Mustahil saban. Roh tapeugah saban. Berarti Allah sama ngon tanyoe, na boh idong, na mata, na aki, na jaroe, na ulée, na ôk, na pinyueng, na boh idong kan nyoe. Ka tapeugah lagée nyan. Berarti nyan mustahil bak Allah Taala ditulak lé sifeuet salbi. Ya. Ha, hana layak. Sesuatu hana layak, sesuatu hana patut bak Allah. Jadi, sifeuet salbiyah nyoe itulak, ipeutan barang hana layak. Ulang lom. Soal, toh-toh nyang geukheun sifeuet salbiyah? Bak seut. Jaweueb, ibarat nibak tapeutan barang hana layak bak Allah Taala. Sesuatu nyang hana layak bak Allah Taala, itulak aju lé sifeuet salbiyah, isalok ju. Kon. Kon, sesuatu nyang hana cocok bak pikiran ku. Bak pikiran tanyoe, meuseu takheun Allah Taala, Allah Taala saban ngon tanyoe. Saban ngon makhluk, ka mustahil. Oh, ban takheun mustahil. Oh, ban takheun mustahil. Tapeugah teuk saban ngon tanyoe nyan mustahil. Tapeugah teuk saban, nyan adalah itulak lé sifeuet salbiyah. Nyang han cocok ngon pikiran teuh, nyang han cocok ngon ileumèe agama, ka itulak. Ha. Sifeuet nyan, ha. Sifeuet nyan, sifeuet salbiyah tu jih. Nyan meuho sifeuet nyan. Jadi, hana maujud bak zihin, hana bak kharij. Iya teuh maujud bak zihin, hana bak kharij, nyan bèk enteuk bèk salah pai. Nyang keudua, hana meudua ju. Hana maujud bak zihin, hana maujud bak kharij. Meunyoe iya teuh maujud bak zihin, hana bak kharij. Pakon hana maujud bak zihin, hana maujud bak kharij? Iya teuh pakon na? Kon meunan soal. Ha. Meunyoe hinoe hana maujud bak zihin. Hana maujud. Bak kharij. Ha, mandua hana kan? Iya teuh na saboh. Sifeuet iya teuh. Sifeuet nyan maujud bak zihin, hana bak kharij. Ha. Pat beda dua? Beda jih adalah meunyoe hinoe tatuléh sifeuet salbiyah di boh. Limong. Limong. Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. Apa nyoe? Qidam berarti baharu. Mustahil? Fana. Mustahil? Baharu. Qidam, cit ka na Allah Taala. Mustahil? Hana. Hana. Baharu. Pajan na Allah? Iteumé lé ulèe. Cit ka na. Kon, iteumé lé ulèe. Ha, berarti hana bak zihin. Bak zihin ka dikeue até. Ya, hana bak. Bak até. Zihin bak. Ya kan, dikeue até kan? Iteumé lé ulèe. Ha, kan? Pajan na Allah? Peuthôn, peutanggai. Hana maujud bak zihin. Ha, hana bak kharij. Pakon hana bak zihin? Han diteumé lé peumikiran geutanyoe, lé ulèe geutanyoe, bahwa Allah Taala nyan pajan na, peuthôn na, peutanggai na, peuuroe na. Nyan hana iteumé, kan? Ha, iteumé, makanya hana bak zihin. Geutanyoe meuteumé, lagèe wa banda teuseutôt tu, toh tuha ruan. Meuteumé. Meuteumé dah dipikir-pikir. Meuteumé, neucék lôn ngon droeneuh kan. Nyan ada hana tanyoe ngon teupeu tuha droe. Nyoe droe ngon droe dua nyan hana cék, tuha tak utang lahé tu. Kecuali uroe awai nyoe na, nyoe hana geuboh utang lahé berarti nyan tuha tuha ju. Nyoe ngon nyan dua nyan. Ha, nyoe dua, dua, dua ke dua. Nyoe ngon nyoe lahom ni. Ha. Iteumé. Kadang droe 67 lahé, kadang jih 66. Nyan tu. Ha. Kah iteumé tu. Tapi enteuk pada KTP meuteumé. Tapi Allah han teumé bukon hana keudipéh. Ha? Hana tangga. Ah, ka nyoe. Nyan haba tapeugah meunan. Bukon hana dihen han teumé ju. Dihen nyan iteukeu até tanyoe. Lagée lôn tu ikatan baten lôn, sidroe ngon lôn, tuha lôn, bukon teupeu. Awai droeneuh udeb. Lôn dua boh lhèe pat. Teulông ngon jih, tuha lôn. Miseue meunoe, na sesuatu ni, ka jiteupeue lam até tanyoe. Jiteupeue yo. Jiteupeue lam até tanyoe. Ah, DP nyan karena tanyoe baroe jih watée lahé teuh hana geutuléh bak bapeue, kadang bapeue nyang geutuléh, kadang bapeue nyang ka pinah laén. Inong tuléh bapeue. Ilôn nyan, ilôn ujian lahé. Kan bak geulheueh bapeue kan. Ah, tu 5 lhèe. Bak geulheueh. Tu tadi? 5 lhèe. 5 lhèe. Geutuléh nyan. 11, pama, buleuen 12, 5 lhèe. Jadi, bapeue nyan ka geulheueh odeh, hana meuhole odeh, di tangai na lé. Pane na KTP berosa nyan. Bèk deungoe nyan. Ya. Ya. Hana jarak. Hana bak dihen, ya. Keudua, baqa, ya. Kekal Allah. Hai jangko si, badik thon kekal. Mantong, oh, selama-lamanya ju. Kita nyoe tatu'oh ju umpama awak kadang, lagée lôn ma, lagée ureueng-ureueng ka udeb, ka meuninggai berarti, tatu'oh, oh, nyan 40 thon udeb. Tatu'oh, tajangkau na. Tapi nyan Allah tajangkau, makanya keu hana bak dihen. Hana bak karet. Hana nampak. Hana nampak bak geutanyoe bahwa Allah pajan na. Peue tanggai na, peue thon na, peue thon maté, peue thon tanggai udeb, soe peue jeuet, ka hana meuhajat peue jeuet. Ka han teumé bak ulée laju. Ha, nampak hana. Ha, nyang geukheun adalah salbiah. Nyan ban kan. Jadi han meuteumé, bak dihen han meuteumé, bak karet han meuteumé. Nyang geukheun salbiah. Toh-toh sifeuet salbiah. Nyan limong boh ju. Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Qiyamuhu binafsih, Allah geudong keudroe, kiban geudong. Han teumé singoh ulée tu. Kiban geudong, teumpat hana. Teumpat éh bitan. Allah hana meuhajat keu teumpat duek deungon teumpat éh. Lagu jameun. Teumpat duek hana meuhajat, teumpat éh hana meuhajat, keu peuncipta gobnyan hana meuhajat. Allah kaya, ka nyoe. Toh nyang geukheun sifeuet ma'ani. Kon makni, takheun makni jeuet cit kadang kan. Alhamdulillah, mungken bèk salah. Jaweueb nyan keuh tiep-tiep, tiap-tiap Indonesia. Sifeuet nyang maujud, nyang jidong bak zat nyang maujud, sifeuet maujud jidong bak maujud. Jipeuwajéb lé jih zat meusifeuet saboh huköm. Huköm nyan sifeuet maknawiyah. Sifeuet nyan maujud bak zihin dan bak karet. Ya, nyan meudua na. Sifeuet makni berarti jih enteuk ipeuwajéb saboh huköm. Toh huköm jih? Sifeuet maknawiyah nyang terakhir nyoe. Sifeuet ma'ani. Berarti jih ipeuwajéb saboh huköm, huköm jih untuk sifeuet maknawi. Maknawiyah. Sifeuet nyan maujud bak zihin, maujud bak karet. Ha, nyan na meudua. Meudua boh. Nah, jih hana. Kiban muphom? Ha, sifeuet makni toh? Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, saboh teuk? Kalam. Ha. Saboh arti, anyong kiban muphom inoe. Maujud bak zihin, maujud bak zihin, bak karet. Maujud bak karet, ka meunan bah? Ha, kan? Ilikot hana mandua. Meunyoe sifeuet nafsiah, saboh na, saboh hana. Ha, ho kan? Meunyoe hinoe pakon na mandua, idéh hana. Kudrah berarti kuasa. Na itikeuet lam até tanyoe, meuteumé keukuasaan Allah. Ha. Iban teumé. Meuteumé nyoe alam-alam nyoe. Ah, keu nyoe karet. Ha, karet. Ngaté ka meuteumé. Oh, Allah kuasa buet pula-pula ni ka lheueh, donya ka lheueh. Ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh, ka lampak tak. Nampak nyang karet. Itikeuet até tanyoe na kuasa Allah. Ha, meundua meurumpok. Ha. Bukti jih kuasa geubuet lé Allah Taala tanyoe uroe nyoe. Nampak? Ha, nyang nampak nyang karet. Nyang zihin nyan itikeuet até tanyoe bahwa Allah nyan kuasa geupeugah alam nyoe. Bukti jih ka lheueh. Ka lheueh na lheueh. Oh, berarti meundua na kan? Lagée bukti, wa geujak barô paloe. Kuasa geujak. Lagée dikeue kuasa kon, geujak. Geujak. U balée dapat geujak. Kuasa. Karet, ka di segala geujak-jak. Tiep-tiep uroe. Karet nyan di segala, tiep-tiep uroe geujak. Nyoe kan? Pakon wajéb na geujak. Oke. Oh, karet. Oh, karet, ya, geujak ni. Ah, entah dikeue ngerti, oh, kalau pasti sakét tu. Ha. Deuh kan? Ha, berarti nyan maujud bak zihin, maujud bak karet. Yang kedua, iradah. Reuncana, keuheundak. Na keuheundak Allah buet donya nyoe? Na, pakon? Ka geupeuet deh. Na kuasa, na. Itanyoe na kuasa, na reuncana, baru jeuet buet sesuatu nyoe. Ha, maujud bak zihin, maujud bak karet, iradah. Ilmu. Geuteupeue lé Allah Taala, geutu'oh peugöt. Nyoe gunong nyoe bina kupeugét, Gunong Rumoh Rayeuk bina kupeugét, Gunong Uhud bina kupeugét, Gunong Bulkih bina kupeugét, Gunong Puralom, Jabal Rahmah i Arab bina raya geutu'oh peugét. Putra Laôt duek na luwah kupeugét, geutu'oh uku. Krueng Rumoh Rayeuk duek na luwah kupeugét, geutu'oh kan? Na ileumèe kan? Na. Ha. Ujeuen peutrön nyoe rumoh ureueng nyoe, nyoe lagèe nyoe ubong, bèk peutrön raya that, takot beureutoh ubong. Peutrön bibie halôh mantong. Nyoe peutrön bibie beu kon beureutoh rumoh ureueng. Ôn Maria. Adak theng beureutoh nyoe raya ujeuen. Nyoe kan? Tapi Allah na ileumèe geuteupeue, oh, nyoe meunoe, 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 geuteupeue. Oh, nyoe meunoe, geuteupeue. Na ileumèe. Nampak lom. Soal ata keupeuet. Toh nyang geukheun sifeuet maknawiyah. Nyan, nyoe beuneutu'oh beda ngon ata phon meunoe, ata phon bak nafsiyah. Jaweueb, hal nyang sabet bak zat meusifeuet maknawiyah, kareuna jih meusifeuet makni. Na makni, na maknawiyah. Meunyoe Teuma. Boleh. Kareuna jih meusifeuet ma'ani kah? Teuma. Jeuet bandua jih meulazem-lazem. Sifeuet ma'ani, sifeuet ma'nawiyah, kadirôn, gara-gara na kudrah. Lé kudrah bunoe ipeue wajéb saboh huköm, putra. Sifeuet ma'ani bunoe kon ipeue wajéb saboh huköm, putra saboh huköm, sifeuet ma'nawiyah. Man sifeuet ma'nawiyah? Gara-gara na sifeuet ma'ani, na sifeuet ma'nawiyah. Gara-gara na sifeuet ma'ani. Meunyoe sifeuet ma'ani hana, ma'nawiyah hana padub. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallim, tujoh boh. Meunyoe hana kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, atra tujoh nyoe hana padub. Berarti nyang tujoh boh nyoe gara-gara na ma'ani. Mana jih hana pat lhat. Karena jih. Nyang hina meusangkot bandum. Karena jih. Karena na, karena. Nyang bunoe jih, Allah na kon hana karena. Nyoe na karena. Karena na ma'ni. Oh, meunyoe hana ma'ni. Hana ma'ni. Ma'nawiyah nyoe tujoh boh. Ma'ni tujoh boh. Meunyoe hana sifeuet ma'ni, ma'nawiyah nyoe hana. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Nyan 13 boh nyan beujeuet dali. Man tujoh boh teuk, nyan tujoh boh teuk teukeudi hana nafai, hana peue. Tapi beuneuingat, qadirun nyan toh dali. Sama ngon kudrah. Muridun, iradah dalil. Ilmu, alimun, ilmu dalil. Hayyun, Bèk enteuk hayyun dalil jih kudrah, nyan ka kon ju, bèk balek-balek. Qadirun kudrah ju. Dah apa nyan mantong ka. Qadirun kudrah. Iradah muridun. Berarti nyan tafai muridun tinggai ju, oh, dalil iradah. Alimun toh dalil ilmu. Hayyun hayat, basirun basar. Kalam. Sami'un sama', mutakallim kalam. Makanya geuhafai 13 boh dalil. Man kudrah berarti kuasa. Qadirun tamah nyang kuasa. Ya. Makanya nyoe teubeuet tarayu deuek 13 boh dalil sifeuet 20 kan. Sifeuet, kadang-kadang sifeuet 13. Pakon? Karena tujoh boh teuk. Iji dak teukeudi hana na peue. Gara-gara makni kan na maknawiyah. Toh sifeuet maknawiyah tujoh boh ju. Toh tujoh boh. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallim. Teukeudi sifeuet makni nyang kudrah iradah jih hana, atra tujoh boh nyoe hana cit. Berarti sifeuet maknawiyah nyoe gara-gara sifeuet maknawiyah gara jih toh, gara-gara na sifeuet makni. Meunyoe sifeuet makni nyoe hana, maknawiyah hana padong. Nah, ijih maujud bak zihin tan bak kharét. Tapi jih dikarenakan dengan satu karena. Na sifeuet makni. Ilikot tiada dikarenakan dengan suatu karena. Inoe dikarenakan dengan suatu karena. Karena peue? Karena na sifeuet makni, na maknawiyah. Meunyoe hana makni sama sekali, maknawiyah hana padong. Nyan kalam ghaib na makni. Gara-gara na makni, maknawiyah nyoe na. Meunyoe hana makni, berarti sifeuet 20 tu kureueng ju. 7 tambah 7, 14. Berarti sifeuet 20 nambah. Ka hana makni, hana payah mengandung. Oh. Hana payah mengandung. Sifeuet nafsiyah saboh, sifeuet salbiyah limong ka nam. Meunyoe sifeuet makni hana, maknawiyah hana cit. Jadi sifeuet 20 nambah tok. Ya. Man gara-gara na makni, ka jeuet 13. Sifeuet maknawiyah, idong sifeuet makni. Makanya tafai dari sifeuet 20, 13 boh ka sifeuet. Maujud bak zihin, tan bak kharét. Meunyoe likot hana bak kharét, sama cit tan hana. Basa Aceh, tan hana saboh makna. Soal, peue makna zihin? Jaweueb, Nyang geuiktikeuet bak até. Nya, meuho kan? Ha? Poti deh, nyoe keuh nyoe. Iktikeuet bak até tanyoe. Watèe taphai teuk, sifeuet nafsiyah, saboh. Maujud bak zehen, hana bak kharij. Jeuet, pulang teuk. Sifeuet nafsiyah, saboh. Toh saboh? Wujud. Sifeuet nyan maujud bak zehen, hana bak kharij. Hana dikarenakan deungon sapeue ka jeuet inan. Nyang keudua, sifeuet salbiyah, limong boh. Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdani. Sifeuet nyan hana maujud bak zehen, hana bak kharij. Tapi, ijih ditulak sesuatu nyang hana patôt bak Allah Taala. Hana lah. Hana layak. Ka inan. Nyang keulhèe, sifeuet ma'ani. Ya. Saboh sifeuet jidong bak zat nyang maujud, dipeuwajéb lé jih saboh huköm. Toh huköm? Sifeuet ma'nawiyah. Sifeuet nyan maujud bak zehen, maujud bak kharij. Nyang teurakhir, sifeuet ma'nawiyah. Sifeuet ma'nawiyah nyoe gara-gara na jih, gara-gara na sifeuet ma'ani. Meunyoe hana sifeuet ma'ani, ma'nawiyah nyoe hana pat dong. Sifeuet ma'nawiyah nyoe meulazem-lazem mandua jih. Ngon toh dua jih, na ma'ani berarti na ma'nawiyah. Meunyoe hana ma'ani, ma'nawiyah hana. Meulazem-lazem. Oh, kan? Meulazem-lazem, dua ju. Talazum, talazum. Nyang bahasa Arab, talazum, meulazem-lazem. Na ma'ani, na ma'nawiyah gara-gara ma'ani. Meunyoe hana ma'ani, ma'nawiyah hana. Ma'nawiyah nyoe meusangkot gara-gara ma'ani, nyan sagai. Meulazem lah. Ijih maujud bak zehen, hana bak kharij. Tapi jih dikarenakan sesuatu dengan yang lain. Man inoe hana buet bansa. Wujud. Nafsiyah, bansa hal. Nafsiyah, salbiyah, bansa adami. Meunyoe saboh teuk dah. Nafsiyah. Ma'ani, bansa wujudi. Saboh teuk nyang terakhir, ma'nawiyah, bansa iktibar. Iktibar adalah gara-gara jih, jih na gara-gara laén. Ka, saboh teuk. Peue makna zehen? Jaweueb, nyang geuiktikeuet bak até. Sesuatu taiktikeuet bak até geutanyoe, Allah nyan na, Allah nyan kuasa, Allah nyoe beukeuheundak, Allah nyoe geuteupeue, Allah nyoe keumalon, Allah nyoe deuh deungoe. Nyan geuiktikeuet bak até geutanyoe. Ya. Peue makna bahasa Arab? Zehen. Zehen. Soal, peue makna kharij? Meunyoe geubuka hijab, leumah takalon. Meututup nang padok. Padok. Lagèe tanyoe umpama. Pakon aneuk nyan han teumé harta peurai? Hijab. Arti hijab dah, tôp droe. Jilbab berarti hijab. Kai pakai hijab ureueng nyan. Putra itôp ulèe. Putra nyang deuh jilbab. Muka nyang na di. Lagèe ureueng kheun, putra itôp hijab. Hijab nyoe adalah tôp sesuatu nyang na lam hijab nyan. Putra lam hijab nyan. Putra nyang na, beutôi lagèe droeneuh, oh, nyoe neubuka jilbab kan deuh, oh. Nya, ka neutôp ngon hijab nyan, putra hijab ka neutôp. Makna hijab dinding. Watèe ta-eu meunoe, nyang deuh kon ôk droeneuh, nyang deuh jilbab droeneuh. Keu nyan hijab makna jih. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.